Dalam pandangan orang Minang, martabat manusia itu diukur dari tinggi rendahnya budi seseorang. Prestasi hanyalah menupang harkat, bukan penentu dari nilai sebuah pribadi. Urang kayo nan panyantun, urang cadiak nan bijaksana, urang bagak nan paibo, dan urang rancak nan paramah, itu disanjuang, dipuji-puji, dijujuang bagi mengkutu. Sebaliknya urang kayo nan nangkuat, urang cadiak nan khianat, urang bagak nan menggadang, dan urang rancak nan hongeh, dia randah, dilecehkan, disisiah, dipancia, dan banyak dikatakan urang mantiko. Tadanga ucapan sinis di palanta. Naknyo kayo selah surang, kami ndak ka meminta. Kok cadiak kami ndak ka bertanya, kok bagak kami ndak ka mengadu, kok rancak kami ndak ka meniru. Coba pikir. Rusak binasonya masyarakat ulah dek nan kayo na duit surang.